näitlemine, muusika, ürituste juhtimine, ürituste korraldamine, 3D printimine, koolituste korraldamine, koolituste teend või tegemine, workshopide andmine, nahatöö, puutöö. Nii loetleb oma hobisid Karl Wilhelm. Ta aga lihtsalt on multitalent ja mitte ainult see, et ta loodusainetes, reaalainetes jagab pea. Kõige südamelähedasem on talle aga muusika. Minu põhiinstrumentideks, mida ma võin igakeel mängida, on klaver, mida ma olen mänginud 10 aastat ja trompet, vist 7 aastat. Teadus on väga tore ja see on midagi väga seletavat, aga jõuab väga palju keskendumist ja mõtlemist, samas muusika sisse saad ennast nii lihtsalt ära kaotada. Täna juhib Karl Wilhelm Entel Denteli plaadi esitluskontserti Estonia kontserdisaalis. Olles siis mitte päris Onu Kalmer, kuid Onu Karl, lisaks ma saan ka lausa ühe laulu laulda.